Ar yr fabywyd yn y byd, aeth roi o'n erbyn hi, o ddydd i ddydd a ddaw o ddew o leili. Croeso chi yma unwaith eto, a na tydw i ddim am sôn am y tywydd heddiw. Nos Lyn, o'n i mewn cyfarfod ar y we gyda nifer o rai ar draws Ewrop. Dwi'n rhan o ryw grŵp ymgynghorol sy'n meddwl am gyflwr a gwaith yr eglwys ar draws y byd, a'n ffocws ni yn arbennig ar y cyfandir yma. A nos Lyn, mi oedd na aelod newydd wedi ymuno efo ni, un sy'n byw yn yr Almaen ond sydd â gwreiddiau ei deulu yng Ngwlad Pwyl. Hyn hoffwn i sôn amdano fo ydy ei enw fo. Christian Bogosławski ydy enw fo. Rwan mae enw cyntaf ond ddigon hawdd i ni weld i arddocad. Di ddim yn arfer Cymreig i roi Cristion fel enw cyntaf i unrhyw un, ond mewn traddodiadau eraill mae'n beth digon cyffredin, a da ni'n gwybod am amryw mae'n siŵr sydd efo enw fel Cristiano Ronaldo ac yn y blaen. O'n i ddim pam dewisodd ei rieni'r enw hwn i fy nghyfaill newydd, ond mae o wedi dod i arddel yr enw a'i ystyr. Mae'n ddilynwr i Iesu Grist. Ond beth am ei gyfenw? Bogosławski. I ni, does dim llawer o arddocad iddo. Ond roedd un arall yn cyfarfod ni yn byw yng Ngwlad Pwyl, yn dod o Wlad Pwyl, a mi wenodd hwnnw wrth glywed yr enw. Oherwydd ystyr Bogosławski yn iaith Pwyleg yw Molwch yr Arglwydd. Wel, dyna chi enw. Dychmygwch holi rhywun. Be di enw di? A'r ateb chi'n gael ydi Cristion Molwch yr Arglwydd. Mi fydden ni sicr yn cael yn syni ac efallai gwen yn codi ar yng ngwynebau. Ond dwi ddim yn arbenigwr ar y modd yma mae rhain dewis cyfenw teuluol. Da ni'n gwybod fod yr arfer o gael enw wedi newid ar draws y canrifoedd. Rhain cymryd enwau tad fel ap Rhydderch yn y pendraw yn troi yn Prydderch. Neu weithiau cymryd enw swydd fel Mr Baker neu Mr Cooper. Ond mae'n amlwg yng ngwreiddiau teulu Christian Bogosławski fod yna ryw genhedlaeth wedi cael ei adnabod fel rhai oedd am ganmol Duw. Oedden nhw'n credu bod yr arglwydd yn un oedd yn heiddi cael ei ganmol. Mae'r dychymyg yn gallu mynd i bob math o gyfeiriadau wrth feddwl am hyn. Pa ddaioniad yn nhw wedi brofi dan law Duw? Pa bethau braf oedd wedi digwydd iddyn nhw? Ond efallai mae nid dan amgylchiadau ffafriol roedden nhw wedi dewis yr enw. Cymwch chi fy nghyfenw i, Job. Y traddodiad teuluol ydy fod yn cyndadau yn ôl yn yr ache yn byw yn Ffrainc wedi dod i ffydd ac yn perthyn i'r grŵp hwnnw oedd yn cael ei adnabod fel yr Huguenots. Ac oedden nhw wedi cael erledigaeth ofnadwy a than yr erledigaeth honno yn dewis enwau Beiblaidd. Felly, fel y cymeriad hwnnw yn y Beibl dioddefodd anawsterau mawr ond trwy'r cyfan ddaru fyny arddel Duw yn wyneb honiadau eraill. Fe ddewisodd rhain yn cyndeidiau ni, y cyfenw Job, i fynegu i ffydd fod i prynwr yn fyw beth bynnag fo'r amgylchiadau. Oherwydd nid amgylchiadau braf sy'n gwneud i ni weld daioni Duw yn fwyaf clir. Yn y trach, pan da ni mewn lle anodd a cariad Duw yn dod ato ni y pryd hynny, dyna sydd yn peri ni werthfawrogi o. Yn aml wrth i gysuro'n byd ffoi, da ni'n dod i werthfawrogi'r cysur mae cariad Duw yn ei gynnig i ni. Cariad y Duw ddewisodd yn ieithu a'n cyflwr trwy ddod i hun i'n byd i ddioddau trosto ni. Fe hoffwn ni gredu fod cyndadau Christian wedi profi amgylchiadau anodd a dwys, ond yn y tywyllwch hwnnw wedi cael cariad Duw yn realiti i'w cynnal a rhoi gobaith mwy na'r hyn mae'r byd yn ei gynnig iddyn nhw. Ddoe fe gyhoeddwyd fod dros 100,000 bellach wedi marw yn y Deyrnas Unedig o ganlyniad i'r pandemig. Yr un sy'n ddychryn am y nifer yw mae 100,000 o bobl oedd rhain.
a phob un bywyd yn unigolyn gwerthfawr. I rhai sydd mewn galar, nid y 100,000 sy'n pwyso, ond yr un anwyl y maen nhw wedi golli. Ac yn nghanol hynny, mae'n anodd efallai gweld beth i ddal Capel ynddo. Ond mae goleuni, mae gobaith, mae nerth i'w brofi yn yr un wynebodd yn tywyllwch drosto ni ar groes Calfaria. Hyd yma, trwy drigaredd, tydw i ddim wedi colli unrhyw'n agos felly o achos Covid-19. Rwy'n llawn cydymdeimlad a rhai sydd wedi dioddef y fath golledion. O fe hoffwn gredu, pe deuai'r fath ofid i'm rhan, y byddwn ni yn parhau i arddel yr enw Christian Bogoslawski. Christian, trwy ras Duw, molwch yr arglwydd. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, efo'r newydd dychrynllyd wedi dod fod y nifer sydd wedi marw yn y wlad yma wedi croesi'r 100,000. Da ni yn dod yn gofyn am dy gymorth. Da ni'n cyflwyno i ti bawb sydd mewn galar ar hyn o bryd, gan weddio bydde di yn eu cynnal nhw. Da ni'n meddwl am yr holl rai sydd dan bwysau mawr yn gwarchod a gofalu am y cleifion. Ond o Dduw, da ni sylweddoli unwaith eto mor bwysig ydy neges yr efengil. Efengil sydd yn cynnig bywyd tu hwnt i farwolaeth. Efengil sydd yn cynnig cariad trygwyddol i ddod i'n cadw ni'n rhagwyddoldeb ond hefyd i'n cadw a'n cynnal ni rwan. Felly heddiw, beth bynnag fo'n amgylchiadau, helpa ni bwyso arna ti mewn modd oedd yn peri bod nynne am y ddeud yn bod nynne am foli yr arglwydd. Amen. Ac yn bwchofal, cos fydd Dyw'n caniatau mi ddoi ar y Myfyrdod arall. Dydd Gwener.